Od Ane I, stare 19 godina, koja je nastradala u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila pre 2 dana u Vladimircima kod Šapca, oprostio se njen dečko Neško K, star 28 godina, koji je bio sa njom u kolima. Počivaj u miru, anđele moj. Duša mi je slomljena od trenutka kada sam te izgubio. Srce mi krvari na pomisao da te neću više zagrliti i vidjeti tvoj divni osmeh ispunjen srećom. Bog nas je spojio da budemo srećni, ali nas je sudbina razdvojila. Umjesto kao što smo maštali da pravimo svadbu, od tebe moram da se rastanem na najtužniji način i prepustim te anđelima. Sačuvaj jedno mjesto na nebu za mene, jer ćemo jednog dana ponovo biti zajedno. Zauvijek ću te voljeti, ljubavi moja, napisao je on na Facebooku. Podsjetimo, njih dvoje su automobilom prvo udarili u drva koja su bili naslagana pored puta, a nakon toga su se zakucali u banderu. Nesrećna devojka ostala mrtva na mestu, dok je mladić pukom srećom prošao bez ozbiljnijih posljedica.